Moncho o je tongnai hambai rwinai. Chini oro prarthi tongo. Chini 10 number Manushpur Khoyerpurni prarthi je, tai chini Mandai ST constituency ni prarthi, tai o jaga o je chini Tipra Mothani adong, tai TWF ni adong, tai chini Sikla Motha, YTF ni adong rokno jotono hambai rwinai. Tini chwng bubagrani je andolon no, bini je choba o, chwng o phainai rokno, jotono, o sarik jora o, o chini choba no chwng phainai hwnwi, jotono swmai tangwi, chwng chini 16 tarik February o, chini je prarthi rokno, chwng kwbang vote bai, paina bagwi no swmai tang thani hwnwi, ang kok sawi no, ani kok yachangnai, takhuk bukhurok, chwng tini kaisa itihaso thangwi tongo, kaisa historic movement no chwng thangwi tongo, je landmark no, o ha, o hayungni, je o hani kephano khayako, tabuk Tipra Motharok, o record o chwng tabuk thangwi tongo. Onek sambadik rok Delhi ni hoite chini o North East sambadik rok tabuk bongni talk show o borok sana je Tripura hao kaisa laibuma khainai tongo. O Tipra Mothani chairman bong chini bubagra bo tini Tripura hao kaisa laibuma kwtal khainai tongo hwnwi tini saklaijakmani chwng joto milwnai chini je yabri thansa khai chwng jotono swmai ma tangnai. Chini o laibuma o chwng tini 16 tarik chwng kaisa date rwinai. Hwnwi chwng chini je prarthi rokno chwng kwbang vote bai paina bagwi chwng swmai tang thango hwnwi ang jotono kobogwi no ani khe kok sawi pairikha. Chini choba elokthung, chini bubagra elokthung, tai chini greater development jotono manthung, hambai. Belai belai hambai chini sir no, chini bwskango nangmani kok sai kwlangmani bagwi. Hari chwng tabuk haino hai borom rwna dige chwng thangnai. Ang tabuk koinai chini bono cherai rokno ready tongmani bagwi. Ang tabuk koinai chini Tipra Mothani senior leader, chini sir Chandrodoi Rupodino ang koinai, chini moncho phainai borom yachaknani bagwi. Sir, chini sir Chandrodoi Rupini. Chini TTAADC ni ex EM. Aboni logi ang koinai chini TWF ni Central Committee ni Secretary, Secretary khoroknwi. Chini madam, Bina Rani madam no ang koinai, chini moncho phainai borom yachaknani bagwi. Tai aboni loge loge chini borom gwnangjwk Sharmila tei Bina Rani no ek logi chwng time short ni bagwi stage o phai, sakao kasawi chwng borok norokno risa borom rwui lamsok lainai. Chini volunteer. Tai khoroksa volunteer thangdi sakao. Central ni TWF Secretary borom gwnangjwk Dina tei borom gwnangjwk Sharmila Debbarma no chwng risa bai borokno yapai yapharnai. Hambai, phaidi chwng haino hai chini oro YTF ni YTF ni Working President borom gwnang Jiten no bo bono lamsok lainai, bono bo chini stage o kasana bagwi koimung narogo. Phaidi chwng haino hai chini time short ni bisingtwi chwng ek logi Khoyerpur block ni president borom gwnangjwk Nomita tei Majlispur block ni president borom gwnangjwk Lily Debbarma no ek loge stage sakao thangwi borokno bo risa bai chini o pandao lamsok lainai. Kisa dolai khe belai chanai jora tongsini. Hingkhe haino hai tabuk chwng chini bwskango district ni YTF district ni president borom gwnang Surojit Debbarma no bo risa bai chwng chini o pandao lamsok lainai. Surojit Debbarma, YTF ni district president. Phaidi, chwng kaisa mistake wngkha, chwng sasingo chini district TWF eba khai district ni chini Tipra Motha ni borom gwnang Tony tei borom gwnang Nupur Debbarma bo sokpaikha hwnwi chwng siya. Norokni thani chwng nakar sano. Tabuk chini district president borom gwnang Nupur Debbarma tei chini borom gwnang Tony Debbarma no bo chini stage o bono borokno bo chwng risa bai lamsugwi yaphar lainai. Phaidi. Phaidi chini bwskango teibo narwai sokphaikha. Chini chini borom gwnang borom gwnang Mebar Jamatia no bo chini stage o sokpaima bagwi, chini o pandao phaima bagwi bono bo belai khe hambai. Tai phaidi aboni loge no jora naiyawi chwng bono bo chini stage sakao lam, volunteer rok chini borom gwnang ex minister no. Phaidi chwng chini ex minister borom gwnang Mebar Jamatia no bo chini stage o bono risa bai lamsoknai. Chini ex minister tribal welfare ni borom gwnang Mebar Jamatia no. Haino hai. Haino hai phaidi Agartala district TWF chini borom gwnangjwk Sumita Debbarma no, bono bo chini stage o risa bai lamsok lainai. Phaidi jora naiwi bono bo chwng risa yaphar ya. Jora naiwi chwng tabuk tai swrapsa tongkhaino chini hani bubagra chini o program o sokpainai. Aboni chwng joto borokno no jora rimanya. Chini bwskango tabuk chini borom gwnang ex minister no bo bini kok kaham khna lainai. Hello. Belai belai hambai. Phaidi chwng tak lamsoknai chini bwskango kok se khnanani bagwi chini Tripura hasteni chini ex minister eba chini Tipra Mothani chini leader chini sir Mebar Kumar Jamatia ni khuktwi chwng bini khuktwi kok khna lainai. Hambai. Hello. Check. Check. Joto sari kaham. Tini chwng 12 tarik February. Chini Mojitpur Mandai. Tei chini Khairpur o tinta Bidhan Sabha twiwi chini kaisa soba. Puilano o sobani sabhapati bono hambai ma rwo. Tei chini oroni khachuksa candidate, আমাদের প্রিয় ক্যান্ডিডেট সমীর বসু, আমাদের প্রিয় দিদি স্বপ্না দেববর্মা এবং দিদি, প্রথমে আমাদের আন্তরিক ভালোবাসা আমি জানাচ্ছি। Tei kwbangma chini Tipra Mothani netarok, ang khe teibo mung khuliya, chini sikla bodol YTF, bwrwi bodol, jottono ani paiphlaiya hambai tei chuban chuba yapharo. Chwng sai mano, Tripura ni history bo, Tripura laibuma bo omo puila chini Maharaj ni phan bai, Maharaj ni imang, chwng 42 ta, 42 candidate chwng bachao. Bharat swadhin wngmani pore omo puila chini itihas ekmatro sombhob chini Maharaj ni netritwe. Boni bagwi chwng joto tongthok laijak, kha srangjak, sara Tripura borok rok chwng naising tongo, 16 tarik February chwng chini anaros markao chwng vote rigwi chwng kwplai wngnai. Ang je state observer election ni ang ek mas guri kha, sara Tripura ang guri nai kha. Usra ang thango Damchora, Kantipur ang thang phai kha, nini Korbuk hoite, nini Roisabari, Gondasora, yang Kamalpur, Dhalai district, and Khowai, ang jotto jaga no guri nai kha. Kaisa kok salaino, twma okra, twma chwrai, twma sikla, twma employee, twma buddhijibi rok, jottono salaino. O khetreo chwng jottono chini bubagrano naharwi, chwng bubagrani chinno anaros mathao chwng vote rinai. Sudu Tiprasa simi ya, chini bisi kwbangma wansa tongo. Chini tribal, non-tribal, Muslim, jotto dophani bororokno kaisa kok salaio. Sara Tripura rajyo o ekmatro neta tongkha hwnkhe chwng khoroksa tongo chini neta. Chini hano, chini dophano, chini Tripura rajyono santi tongmanai, unnoti khlaimanai ekmatro bekti tongo, a bekti wngkha chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarma Mahoday. Aboni ang kha kabo, jotto chini Tripura rajyoni bororok, আমাদের সবার জনগণ, জনজাতি, জাতি, সবার ধর্ম, মুসলিম, খ্রিস্টান, হিন্দু, সবার জনগণ বলছে, ত্রিপুরা রাজ্যে একমাত্র ব্যক্তি আছে, আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর, উনি একজন ব্যক্তি আমাদেরকে উন্নতি করতে পারবে। এই ত্রিপুরা রাজ্যে শান্তি বাতাবরণ এবং উন্নতি সম্ভব একমাত্র কারণ মহারাজ দ্বারাই সম্ভব। Tini chini Maharaj, sudu Tripura rajyo no, sara Uttor Purbanchal, sara Bharatborsho, sara biswa prithibi, Maharaj no chene. Maharaj ni nini talent, boni gyan, guni, boni kono obab kwrwi, boni rang ni obab kwrwi, boni gyan ni obab kwrwi. Ekjon bekti chwng mankha, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ আমাদের মধ্যে খুব সৌভাগ্য, আমরা ভাগ্যবান। Bharat স্বাধীন হওয়ার পরেও এটাই প্রথমবার যিনি খুব bubagra আমাদের Raja, tini chwngno sahajyo khaina bagwi chwng chubana bagwi chwng phai tongkha. Boni bagwi ang sanai, phai jotono chwng bwkha kwrak khlainai. Chwng durbol tangni bwkha. Chwng borok belai bwkha durbol, belai bwkha lai, soron suda. Chwng onek thokjak kha, onek dukh dukh kha, onek birman kha. Tamo karonwi chini bisingo kaham neta kwrwi, chini bisingo gwnang neta kwrwi. Kintu chwng belai kwpal kaham. Soba Tipra jonogon amtwi subhagyo. Chwng Maharaj hai borok chwng mankha. Bo bwswk borokno hamjak, bwswk bwkha kuar, bwswk bwkha kwlai. Chini Maharaj belai khe bwkha kuar, bwkha kaham. Bo jotono bo khorno naio. Abo Maharaj সবার জন্য ভালোবাসেন। Boni bagwi ang sanai, chwng chini bwkha norom tangdi. Ang koita kok sana muchungo. Ang khoroksa BJP IPFT ni montri, sara 4 bosor montri khaikha. BJP সরকার আমাদেরকে অনেক প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন। উনি বলেছেন, ADC direct fund দেব, ADC কে মোর পাওয়ার দেব, 125 ML bill pass করে দেব, high level monitoring committee report দেব, ADC কে 8000 কোটি টাকা দেব, অনেক প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন, কিন্তু একটা প্রতিশ্রুতি পালন করেনি, একটা প্রতিশ্রুতি রাখেনি। আমি দেখেছি, আমি খুব নিজে, আমি মন্ত্রী, আমি জানি। Kuno kok kaham kaham sagwi, kok sini kok sango tini, kaisa kok phano borok palon khaiya, narwkya. লজ্জা ব্যাপার। আমি দেখেছি আমাদের ইশতেহার দেখেছেন 2-3 দিন আগের বিজেপি পার্টির ইশতেহার। আমি পড়েছি, আমি দেখেছি। একই বড় ভাষা তিনি 5 বছর আগে বলেছেন, একই ওখানে এই ভাষা বলেছেন। লজ্জা নেই? আপনারা 5 বছর কি করেছেন? High level monitoring committee আমাদের মধ্যে আমাদের লেখা আছে, 90 দিন মাধ্যমে, 90 দিন ভিতরে আমাদের ওই high level committee report দেব। যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন, 90 দিন পাস হয়ে গেছে, 4 বছর পাস হয়ে গেছে, 5 বছর পাস হয়ে গেছে, রিপোর্টটা কই? উনি পালন করেনি। লজ্জা নয় BJP? Borok tabuk istihar soyo, ADC direct fund rinai, hai rinai, kwbangma borok kok sao. Omai phati tatal sagwi, chini borokno, chini jonogonno, borok buka khlai takhuk bukhurok. Ei sikha, chwng mankha takhuk bukhurok. Aboni bai ang sanai, chwng bwkha norom tangdi, chwng bwkha kwrak mangnai. Tei chini borok chwng paijago, rang bai paijago, luk bai paijago. Chwng solid mangnai, kwrak mangnai. Chwng onek buktobugi wngkha, onek chwng thwngjak kha. Aboni yakni katina hwnkhe, a birmani yakni katina hwnkhe, ekmatro abo sombhob. Chwng thansa wngwi, unity wngwi chwng Maharaj ma chubanai. Chini bubagra chwng ma chubanai. Tomake chini bwkha kuar mangnai, kubui mangnai, chwng kwthar mangnai. Ang hwnkhe chini dopha mwthangjaknai, chini Tripura rajyo shanti unnoti chwng phainai. Poribar takhuk bukhurok, chwng joto swrang laijak. Chini Maharaj sabung hobung samung khai tongo. Joto saiman thangnai, thangnai saptago chwng Delhi thangmani. Chini Maharaj horni 4ta o ano phone khlaigo. Maharaj Delhi থেকে ফোন করেছেন 4টার সময় রাত্রে। Ang kha kha, 4ta o bo phone khlaiyo, "Mebar, nwng thu thuka, ang thujak." Ang wana kha. Chini khoroksa Maharaj, 4ta somoi horo, chwng chwngno bo phone khlaiyo. Bo sao, "Mebar, nwng Delhi ma phainai. Nwng tata ticket nai phai, Delhi phainai. Chini Bekar Khan phainai, chini Jagadish Babu phainai," hinwi bo sao. Horni 4ta somoi phone khai takhuk bukhurok. Tar mane, chini Maharaj, hopung thuya. Saboni bagwi, chini hani bagwi, dophani bagwi, bo bwswk kosto khai tong takhuk bukhurok, ang sai mano. Bo sao chwngno, "Mebar, chwng taklai vote bachaliya, chwng sacrifice khailainai, ang bo bachaya, Bekar Khan bachaya, Jagadish Babu bachaya, chwng sara tei bagurinai." Hai hai chini Maharaj, bo Bo koi sao takhuk bukhurok. Omo chini Motha thansa. Chini senior leader rok chwng bachaliya. Boni takhuk bukhurok ang obono sanai. Chwng bising chwng thansa mangnai. Bwha kuar mangnai, bwha kolok mangnai. Hwnkhe sa chwng sao. Chini dopha, chini ha, chwng mukti mannai. Saiman chini Maharaj. Bo apran chesta khai tongo chwng thansa khaina bagwi. Ang odbhut nangjago chini bororok. Tabuk phano chini bororok. BJP khailaigo, CPM khailaigo, Congress khailaigo. Tamoni bagwi? Bok thaisani bagwi, rangni bagwi, khomotani bagwi. Khomota koidin tongnai? Ang chini khoroksa montri, ang afsus khlaio. Tei montri wngwi kuno labh kwrwi, MLA wngwi kuno labh kwrwi. Nini asol odhikar, nini sangbidhanik odhikar chwng manya hwnkhai, nwng montri wngbo labh kwrwi, MP wngbo labh kwrwi, mukhyamantri wngbo labh kwrwi, takhuk bukhurok. Montri thangnai phainai, MLA thangnai phainai, nini odhikar, nini sangbidhanik odhikar abo tongwi thangnai. Boni takhuk bukhurok, tini chwng sai mano, ang tabuk Teliamura thang phaio, ang tinta jaga guri phaio, ang meeting khai ang sai mano. Tabuk naising tongo 2023 o itihas chwng toiri khlainai, chini Maharaj ni netrite jotto tabuk kha thanglaijak, sranglaijak, khatunglaijak. Boni ang haino hai abono koinai, hai chwng jottono wansugwi, chwngno lakh lakh koti koti borok rang rinai, rang chwngno bedoknai, no rang nadi, rang chadi, abo boni pocket ni rang ya, jotto chini state ni rang, borok contractor rang namani, nini kwbangma mahajon rang namani, a rang se obo, boni bagwi ang sanai, hai jottono chwng chini oroni candidate kwtham tongo chini oro, Mujlishpur, chini Hoyarpur tei chini Mandai. O candidate no chwng bono pass khe rinai, chwng jottono sai mano, chini all latest report, chwng latest report makha, IB report, survey report, tini porjonto chini Motha prai 25 ni upor chwng mannai. Chwng to tei je satung borok sai manai, dui din pore phai manai, tabuk ang report ma manai, ani mote ang sajak mani, chwng 25 ni upor chwng seat pass khainai, tini porjonto. Chwng nukha, tei ek dui din pore tei barenai. Chwng asa khlaio, Tripura history o, obono puila anchalik dol. Chwng 35 ta seat nagwi chwng sorkar gothon khlainai. Boni bagwi hai chwng joto bhag kwrak mangnai. Chini bisingo chwng solid mangnai. Tei ta thokajak sini. Chwng jotesto thokajak kha. Jotesto chwng bandijak kha. Oboni bagwi jotto takhuk ang koinai. Chwng tini, chwng ekmatro chini neta tongo, chini Maharaj tongo, o sara Tripura rajyo no bo tini shanti do manai, unnoti do manai, obo naiwi chwng tini bono nahorwi chwng vote rilainai. Chini oroni candidate, local candidate, ang sino kaham khe Samir Basu, bo khub dynamic leader. Boni bai ang bono sanai, jate jotto chwng thansa khlai laiwi. O khepego, tei chwng kunu ta wansok di, o ek dui din bisingo chini focus, chwng vote marinai, chwng kwplai wngnai. O kok saino ang, tei bisi kok saliya, chini Maharaj ayuk lok thung, chini Tipra Motha ayuk lok thung, joto Tripurabasi ayuk lok thung, hambai. Belai belai khe hambai chini sir no. Chini bwskango nangmani kok sai kwlangmani bagwi. Phadi pal khe hai hai kaisa sir no yaphang khoroknwi bisingtwi chwng kaisa hai hai bono borom yaphar lainai. Phadi pal khe yaphang khoroknwi kaisa hai hai. Jotono hambai. Kaisa saklaimung sana bagwi phaimani. Chini bubagra tabuk Rajbari bo mai chai tongo saisingo, ang 10-15 minute swkang jogajog khaimani, bo phai tongo, kebo ta kutung di, je khama lok nai tini, tamo bubagrani kwbangma program, bo tini program schedule ni bagwi, bo tai satu tong sokphainai, bo Rajbari already ongkhornai tongwi sao, abo kebo kun jaga nogo thangya, abo kun jaga kutung yawi, tei kisa bai kosto khailaiwi, chini bubagra asimung naijadi. Tai jotono hambai yapharwi, kebo ta kutung di, chini bubagra tei sapri yago sokphainai, ye khal logwi joto tongjadi, hambai. Hambai. Jotono hambai kaisa. Tak phadi hai chini bwskango naroi phai sokphaijak. Ang sa sono koinai, chini bwskango chini moncho phainai, chini borom yachaknani bagwi. Ang tak koinai, chini TTAADC ni, chini Honorable Chairman, chini Sir Jagadish Debbarma, sir no koinai chini stage saka phaiwi borom rwna bagwi. Volunteer rokno koinai chini sir no risa rwinai borom rwna bagwi. Jotono phari pal khe yaphak laino. Hingke ang tabuk han hai koinai chini oro tei khoroksa narwai phaisok paijak. Chini TWF ni chini Central Committee ni chini adongjwk, chini Madam Gita Debbarma. Ang madam no koinai chini moncho phainai borom yachaknani bagwi. Haino hai chini joto warrior jwksongno koimung narago, tai srapsani ulono chini bubagra, hani bubagra sokpainai. Aboni baino jotono chwng kha loklaiwi tei kisani bagwi chwng tonglainai. Kebo yang uyang thangyawi chwng jotono oro thansa khe tonglainai, chini bubagrano nasinglainai. Hambai. হ্যালো। সবাইকে ধন্যবাদ। আমি এখন অনুরোধ জানাবো আমাদের সামনে বক্তব্য রাখার জন্য 5 খয়েরপুর বিধানসভার প্রার্থী আমাদের সম্মানিত লক্ষ্মীনাথ মহোদয়কে আমি অনুরোধ জানাবো আমাদের সামনে মূল্যবান বক্তব্য রাখার জন্য। ধন্যবাদ। হ্যালো। Khulumkha, নমস্কার। আমার প্রিয় তিপ্রা মথার ভাই এবং বোনেরা, এখানে উপস্থিত আছেন তিপ্রা মথার কার্যকর্তা, এমডিসি হিসেবে সবাইকে আমি আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা, ধন্যবাদ জানিয়ে আমি একটু বক্তব্য আমি রাখব। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, এবারকার নির্বাচন ত্রিপুরা রাজ্যে বিশেষ তাৎপর্যপূর্ণ। এই নির্বাচনকে ছোট করে দেখলে চলবে না। তার কারণ হচ্ছে, এতদিন, এত বছর ত্রিপুরা রাজ্যের যে সমস্ত রাজনৈতিক দল নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছেন, একের পর এক সরকার গঠন করেছেন, কিন্তু ত্রিপুরাবাসীর জন্য, ত্রিপুরাবাসী যা চায়, তার তারা পূরণ করতে পারেনি। তার পরিবর্তে এখানে কি দিয়েছেন ওরা? দাঙ্গা, হুজ্জুতি, রক্তপাত, রাহাজানি এবং লুটপাট করেছেন। এর বিরুদ্ধে গর্জে উঠেছে তিপ্রা মথার সুপ্রিমো বুবাগ্রা। বুবাগ্রার স্বপ্ন হচ্ছে এই ত্রিপুরা রাজ্যে বাঙালি, হিন্দু, মুসলিম, খ্রিস্টান, সর্বজাতি, সর্বধর্মের মানুষের সমন্বয়ে এখানে সরকার গঠন করা হোক, যেন এই রাজ্যে সর্বজাতির কল্যাণ করা যায়, উন্নতি করা যায় এবং সকলকে নিয়ে একসঙ্গে চলতে পারলে একমাত্র এই রাজ্যে শান্তি প্রতিষ্ঠিত হবে। কাজেই আপনারা, আমরা সকলে মিলে আমরা বুবাগ্রার স্বপ্নকে যাতে পূরণ করতে পারি, সেটা আমরা আপাদমস্তক আমরা সেটা আমরা চেষ্টা করা উচিত, চেষ্টা করব। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, কেন্দ্রে যখন বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়, তার আগে তাদের যে ভিশন ডকুমেন্ট, তাতে কি বলেছিলেন? বলেছিলেন, এই ভারতবর্ষে যদি কেন্দ্রে বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়, তাহলে তারা এই ভারতবর্ষের প্রত্যেকের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে 15 লক্ষ টাকা করে ঢুকিয়ে দেবেন। বিদেশে গচ্ছিত অর্থ সেটা ভারতবর্ষে এনে তারা ব্যাংক অ্যাকাউন্টে ঢুকিয়ে দেবেন। আপনারা বলুন ভাইয়েরা, আপনারা নিশ্চয়ই ব্যাংক অ্যাকাউন্ট খুলেছিলেন এই কথা শুনে? সেই অ্যাকাউন্টে কি 15 লক্ষ টাকা করে পড়েছিল আপনাদের অ্যাকাউন্টে? বলুন, পড়েছিল? আমিও ব্যাংকের অ্যাকাউন্ট খুলেছিলাম, কিন্তু অতি আশা নিয়ে ব্যাংকে গিয়ে দেখলাম 1 টাকাও পড়েনি। এই হচ্ছে বিজেপি, এই হচ্ছে মোদী সরকারের নমুনা। এরা ভাওতাবাজি দিতে তারা প্রস্তুত। আপনারা জানেন, আরো বলেছিল এই ভারতবর্ষের বেকারদের জন্য বছর বছর হাজার হাজার তারা চাকরি প্রদান করবে। তারা একটি বেকারকেও চাকরি দেয়নি। তার পরিবর্তে কি করেছেন? লক্ষ লক্ষ কোটি মানুষ যারা বিভিন্ন কলকারখানায় যারা শ্রমিকের কাজ করতেন, জীবিকা নির্বাহ করার জন্য এক রাজ্য থেকে আরেক রাজ্যে বিদেশে গিয়ে কলকারখানায় নিয়োজিত কাজ করতেন, তাদেরকেও বেকার করা হয়েছে। সেখানে আপনার জিএসটি চালু করেছেন, ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী থেকে বড় ব্যবসায়ী এটার কুফল তারা ভোগ করছেন। কারণ জিএসটি যখন চালু করে, কোনো রকম আলোচনা, সেমিনার না করে, জিএসটি সম্পর্কে ধ্যান ধারণা না দিয়ে হঠাৎ করে ভারতবর্ষে জিএসটি চালু করলেন। জিএসটি কি খায় না মাথা দেয় না কি করে, এই সম্পর্কে ভারতবর্ষের ব্যবসায়ীদের কোনো রকম ধারণাই ছিল না। আজকে জিএসটি এই মোদী সরকার সর্ব জায়গায় সেটা প্রয়োগ করেছেন। আর কদিন পরে হয়তো থাকলে লেট্রিনে যাওয়ার সেখানেও তারা জিএসটি প্রয়োগ করবেন। কাজে এর বিরুদ্ধে গর্জে উঠতে হবে। কেউ গর্জে উঠছেন না, কোনো দলের রাজনৈতিক দলের নেতারা। একমাত্র বুবাগ্রাই গর্জে উঠেছেন এই ছোট্ট ত্রিপুরা রাজ্যের মহারাজ প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মন, আপনি গর্জে উঠেছেন। দুদিন আগে আর পরে এই বুবাগ্রা এই ত্রিপুরা রাজ্য থেকে ভারতবর্ষের দিশা ছড়িয়ে দেবেন যে আমরা অনেক আগেই চিন্তা করতে পারি, অনেক দূর আমরা সুন্দর চিন্তাধারা করে শাসন করতে পারি সবাইকে একসঙ্গে নিয়ে। আপনারা জানেন, এই ভিশন ডকুমেন্টে ছিল গরিব কৃষক শ্রমিকদের জন্য কল্যাণ করবে, ব্যাংক থেকে বিনা সুদে লোন দেবে, একটি কৃষককেও লোন দেয়নি। তার পরিবর্তে বরঞ্চ নির্বাচনের পরে ব্যাংক থেকে হুলিয়া জারি করা হয়েছে কৃষকদেরকে, যারা লোন নিয়েছিল, যে লোন ফেরত দিতে হবে, নতুবা তাদের বিরুদ্ধে মামলা করা হবে। এই হলো মোদী সরকার, মোদী সরকারের নীতি। কাজে 2018-তে যখন এখানে বিজেপি আসে, প্রতিষ্ঠিত হয়, তারা কি বলেছিল? তাদের কেন্দ্রের নেতারা, মন্ত্রীরা এসে প্রতিটা অলিতে গলিতে গিয়ে তারা বলেছিলেন, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যকে সোনার ত্রিপুরা রাজ্য গড়ে তুলব এবং এই সোনার ত্রিপুরা রাজ্যে কোনো উপাস থাকবে না, এখানে কোনো দাঙ্গা হবে না, এখানে মহিলাদের ইজ্জত রক্ষা হবে, শিশুদের রক্ষা করা হবে, তাদের মহিলাদের স্বামীদের রক্ষা করা হবে। কিন্তু তার পরিবর্তে আমরা কি দেখি? তাদের বাইক বাহিনী ঘরে ঘরে গিয়ে অত্যাচার করে। তাদের অন্যায়ের বিরুদ্ধে যদি একটা শক্তি বলে, তাহলে তার বাইক বাহিনী গিয়ে সেই সমস্ত ঘর বাড়ি জ্বালিয়ে দেয়। এর বিরুদ্ধে গর্জে উঠতে হবে। বাইক বাহিনীর তাদের হাত পাও ভেঙে গুঁড়িয়ে দিতে হবে। আমরা সেটা সহ্য আমরা করব না। বাইক বাহিনীকে তারা ঢেলে দিয়েছে সাধারণ মানুষদের অত্যাচার করার জন্য। আপনারা জানেন, আরো বলেছিলেন যে এখানে যারা পাস করা BA, MA, engineer আছেন, তাদেরকে চাকরির ব্যবস্থা করবেন। তার পরিবর্তে এই ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব কি বলেছিলেন? যারা doctor, engineer, BA pass, MA pass, তারা গরু পালন করে, দুধ বিক্রি করে সংসার চালাও, তারা হাঁস মুরগি পালন করে সংসার চালাও, চাকরি দেওয়া সম্ভব নয়। আপনারা তার উপযুক্ত জবাব দেবেন। সারা রাজ্যের ভোটারদের কাছে আমার তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে আবেদন রইল। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, পত্রিকা খুললে প্রতিদিন দেখা যায় আজকে এখানে মেয়েরা খুন হচ্ছে, কালকে ওখানে মেয়েরা রেপ হচ্ছে। এই হচ্ছে ত্রিপুরা রাজ্যের চেহারা। এখানে কোনো সমাজ ব্যবস্থার কোনো দিশাই নেই। আজকে অশান্তি চলছে ত্রিপুরা রাজ্যে। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, তারা প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল কর্মচারীদের মহার্ঘ ভাতা দেবে। এই ললিপপ দেখে কর্মচারীরা এক নাগাড়ে ভোট দিয়েছিল বিজেপিকে, কিন্তু তাদের নামগন্ধ নেই। সেই মহার্ঘ ভাতা এখন তাদের চিন্তার বাইরে, কল্পনার বাইরে চলে গেছে। আপনারা জানেন, এখানে যারা বেকাররা আছেন, এখানে যারা কৃষকরা আছেন, এখানে যারা শ্রমিকরা আছেন, ক্ষুধার্ত মানুষ আছেন, তাদের কথা চিন্তা করার সময় নেই। অথচ বিজেপি সরকারের মন্ত্রীদের কোটি কোটি, হাজার কোটি টাকার তাদের ব্যাংক ব্যালেন্স হয়ে গেছে। মোদি অনেক বিরোধী রাজনৈতিক দলের নেতাদের পেছনে আমাদের সরকার তাদেরকে ভয়ভীতি প্রদর্শন করেন, কিন্তু তার দলের মন্ত্রিসভার মন্ত্রীরা যে হাজার কোটি টাকার মালিক হয়েছে, যে যারা মন্ত্রী হওয়ার আগে ভিক্ষা করতো, এর থেকে তার থেকে টাকা নিয়ে সংসার চালাতো। আজকে জনগণের প্রশ্ন, ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণের প্রশ্ন, তারা এই অর্থ কোথায় পেল? তারা এই অর্থ মানুষকে ঠকিয়ে এবং সরকারের অর্থকে লুটপাট করে তারা হাতিয়ে নিয়েছে। এর বিরুদ্ধে গর্জে উঠতে হবে। আজকে এই যিনি বিজেপির প্রার্থী ত্রিপুরা এখানে খয়েরপুর কেন্দ্রে রতন চক্রবর্তী, ওনার ইতিহাস আপনারা জানেন। জনগণের খোঁজ খবর নেওয়ার ওনার সময় নেই, বেকারদের খোঁজ খবর নেওয়ার সময় নেই। উনি 24 ঘন্টা যারা মাফিয়া আছে, খয়েরপুরের মাফিয়া এবং ব্যবসার লেনদেনের সেই টাকার ভাগ বাটোয়ারা নিয়ে উনি ব্যস্ত। এটাকে বন্ধ করতে হবে। রতন চক্রবর্তীকে একটা ভোটও আপনারা দেবেন না। এই খয়েরপুরবাসী এবং এই ধরনের প্রার্থী যারা যেখানে আছেন, তাদেরকে আপনারা হুঁশিয়ারি করে দেবেন। আর একজন আছেন বিখ্যাত সন্ত্রাসবাদের নেতা পবিত্র কর। পবিত্র করের সঙ্গে আমি 2003-এ নির্বাচনে লড়েছিলাম, তখন আমি প্রার্থী ছিলাম কংগ্রেস প্রার্থী। আবার 20 বছর পরে পবিত্র করের সঙ্গে মুখোমুখি আমি হয়েছি। তবে পবিত্রবাবু যদি মনে করেন 2003-এ কিভাবে সন্ত্রাস করে ওই ঘটোৎকচ চৌমুহনী ছয়টা বুথ দখল করে আমাকে পিস্তল লুকিয়ে ধরে এবং বোমা বাজিয়ে যেভাবে বুথ দখল করে ভোট বাক্সে ভোট করেছে, এবার আর সেটা সম্ভব হবে না পবিত্রবাবু। উনি সন্ত্রাসবাদী নেতা, কোন সন্ত্রাসবাদী নেতা কল্যাণ করতে পারে না, উপকার করতে পারে না, কারো সাহায্যে আসে না। কাজেই আপনারা তাকে ধিক্কার দিন, একটি ভোটও পবিত্র করের পক্ষে আপনারা দেবেন না। এই হচ্ছে দুই দলের চেহারা, প্রার্থীর চেহারা। সন্ত্রাসবাদ আর একজন হচ্ছে মাফিয়াবাদ। একজন মাফিয়াদের থেকে টাকা আমদানি করে ঘুম থেকে উঠে, আর একজন সন্ত্রাসীদেরকে বেরিয়ে দেন মানুষকে হুজ্জুতি করার জন্য এবং ভোটের সময় বুথ দখল করে প্রশাসনিক সুযোগ সুবিধা নিয়ে নিজেকে জিতা প্রার্থী হিসাবে উনি ডিক্লার করে ঘোষণা করে দেন। এর বিরুদ্ধে আজকে খয়েরপুরবাসী একতাবদ্ধ হয়েছেন, এক হয়েছেন। আজকে খয়েরপুরের ভোটাররা বলছেন, এর অবস্থার সৃষ্টি আমরা আর করতে দেব না, এর বিরুদ্ধে আমরা রুখে দাঁড়াবো। কোনো অবস্থায় সন্ত্রাসবাদী এবং মাফিয়া রাজের এখানে আমরা মাথা তুলে দাঁড়াতে দেব না। এই হচ্ছে খয়েরপুরবাসীর মনোভাব। কাজেই বন্ধুগণ, আমি আপনাদের কথা দিচ্ছি, আপনারা যদি আমাকে আশীর্বাদ করেন, এই ধরনের অপকর্ম, চুরি চামারি, কাউকে ঠকিয়ে খাওয়া, প্রশাসনকে ধোঁকা দেওয়া, এই সমস্ত কাজ আমার দ্বারা হবে না। বুবাগ্রার লক্ষ্য ত্রিপুরা রাজ্যকে সুন্দর করে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, সর্বজাতি সর্বধর্মের মানুষকে একটা করে সুন্দর সুষ্ঠু প্রশাসন গঠন করা। কাজেই আজকে বুবাগ্রার লক্ষ্যকে পূরণ করতে হলে আপনাদের আমাদের সকলের একতার মধ্যে এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে। আমি আর বক্তৃতা দীর্ঘায়িত করছি না, এখানে শেষ করছি। Hambai, Bubagra zindabad. Hello. Belai kheno hambai chini madam Lokhinak no. Phaidi chwng tabuk haino hai bono jotono pal khe yapha khorop lainai. Hingke phaidi chini volunteer rokno haino hai koimung nanago yaksi yagra chini borok je phainai rokno bisingo habrwna bagwi tai chini warrior jwk song, warrior songno haino hai norokno koimung narago chini bubagra tai srapsani ulono sok phainai. Abono chwng jotono khalogwi chini bubagrano nasing lainai. Hingke hadi chwng tabuk chwng kokmang khnalaimang khnalaimang kisa selerjak khna. A kokno kok. Hingke aboni baino chwng tabuk chini bwskango chini borom gwnang Anil Debbarmano bini belai kheno kha nangmani rwchapmungno chwng khna lainai. Hambai. Yapha phan khe khoro di. Yapha khoro kai selermani hamo. Ani khorang belai khe takhum chwla hai khai thangkha phiya ba. Tabuk khai jadu gol jadu sabriya. Yapha bo khoronai kisa bisingo koli koli wngnai jak. Tei kaisa ang Ani sak baithangni wngwi jotoni thani kaisa kotorma khe koimung. Bubagra chini bagwi aswk thuya chaya hopung sapung. Nini ani bagwi samung khai tongo, dophano mwthangnani hwnwi khai tongo. Chwng bono sak soywi tei swrapsa bo da nasinglai maya, nasinglai mana bwla na? Ha phati Bangla phaitong nokha nobar kotor phaitong mungsa ta kiri. Chini bagwi bo aswk jora rwi tongo, chwngno swrapsa jora bole ri manani chini thani khomota. Pari. Haino rwchapmung nang haino labra khijiri geri thangsinai ya. Ya bakhorok ni tabok. Phaibai di joto bayaro dophani samung tangnani. Baksa ba sangori khadi, baksa ba pakuri sordi, baksa ba khorang tisadi. Hey! Phaibai di joto chalairo, dophani samung tangnani. Baksa ba pakuri sordi, baksa ba sangori khadi, baksa ba khorang tisadi. Hey! Phaibai di joto chalairo. Hum haya, hum ya ha, hum haya. Hum haya, hum ya ha, hum haya. Hey, ba. Oh, chini khoroksa bukhuk aswk khe mwsakha. Madhuri Dixit pansa ma sen senai aswk khe manango. Obo wngkha sri siti o chwng omo hai khe tonglaimani agi. Chini dangwi ba dangwi ba aswk khe tongkho. Hugo gairingo mai rakhai se o rangchak tongthokmani. Ma guitar rok laimani. Phiyaba, hugo mai kaibo mai no achai kho, hugo khul chwlwi sari bo khul no achai kho. Tong kho agini kubui, aswk tokla kichigwi tong kho. Chwng se jora no rwna rwngya. Tokla aswk o kosik kho, mai kai achai kho, chwng borok mwnwi su jora rwna rwngya. O jora no chwng ma rwngya. Ang abono sao, chwng rwchapnai borok rok. Rwchapnai borok rok se nogo thwi tongwi manliya chwng. Chwngbo thaisingni akhorno ma sao, chwngbo sakni bagwi rwchapnai ba. Chwng Agartala hai sohorogo Jadu Koloija rwchapnai hinjago. Obo bondo khaidi. Bwkha dukhu nangmani chwngbo, haiya da. Chini rwchapmung rok, chwng rwchapnani muchung phano jora jora ma khainani tongo. Hwnkhe kha khaio. Khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk je chini lama kwrwi himwi tongnai rokno bo chwng kaham khe ma bujok lainai. Abo se kok. Siti tei siya wngwi tongmani, thuyawi muktwi thangma si wngwi tongmani, aborokno chwng ma sicharinai, abo se kok. Hwnkhe, phari hwnkhe, tei tangsa bara sasa rwchap manya. Bomo rwchapnai lama se phai thang, thaksi rwchap kha. Hwnkhe, da kam, jal ko jal sap. Yaba khorok laija. Oh. Yaba khorok laija, bobo rwchapnai yang ani kisa bokhorok phai yang ni wngwi tongkha. Yaba chini bubagra sokoti sokoti wngwi tongkha, bang kisa khorok makha. Khwnakha. Hwnkha hwnkhe. Jal kolija. Age o ang rwchapwi khwna rwjakmani abo ang, ano ang just for entertainment do. Or kisa entertain khaijani. Jephuru ang Jadu Kolija rwchapmani chengo, aphuru bura khoroksa, bwrwi khoroksa ang rwchap. Jadu Kolija sibiki rokno khosaye motom suno. Hwnkhe bai ang rogwi phirok rwkha. Jadu Kolija sibiki rokno cherai porima ABCD khosai motom sudi hinwi sai rwkha. Ei omo hai rok tai. Hwnkhe phaidi aswk jora tei nang sitwng chini yango chini o panda twi dunai rokno o jora no teisa yapharo. Jotono kaham kwrwng tonglai jabaidi. Kebo vote rinani ta koro jabaidi. Wara, wara khai ang rw mari je jaga, a jaga thap kari thangwi. Hambai. Belai belai hambai. Chini takhuk amullo. Chini bwskango hambai. Chini bwskango gan sak khlaimani bagwi. Ao, chini tini ni je tongmani ni je chini chief guest. chini ha bubagra je khobor manmani hinkhe Rani Bazar cross khaikha. Chini bwskango tei kisani bisingono chini ha bubagra phaisok painai. Aboni bagwi joto chini volunteer rokno ang koinai ready tongnani bagwi. Tai gana gini hachal logo jara chini highway road o tongnai rokno ang koinai chini ground o phainai hapainani bagwi. Hingke tak phaidi chwng kok khwnamani digi thanglainai. Tak chini bwskango kok narwknani bagwi ang koinai chini 11 Mandai constituency ni chini Tipra Mothani prarthi chini madam Swapna Debbarma no chini bwskango phaiwi kok narwknani bagwi. Hambai. Belai no hambai, tei kisa srapsan pore no chini bubagra sokpainai, army joto warriors songno ready attention wng tongdi, hambai. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Bubagra lamao phai tongo. Jora belai khe khosor. Tini o pandao manjak phaikha Majlispurni prarthi borom gwnang Samir Bosu, tei Khoyarpurni prarthi borom gwnangjwk Lokhi Nath, tei boro phai manjak TTAADC ni chairman borom gwnang Sir Jagadish Debbarma, tei boro chini joto leaders rokno ang bumung khuliya. TWF, YTF, Tipra Motha, tai joto chairman rok oro achukjak takhuk tei bukhuk songno ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Au, tini oro achuk twtwi nobar jokhon sip sip wngwi tongphuru, watwi da phaino phaiya kwchang thothok wngjagwi tongkha. A jorao Madhobo guli kokjakmanino twiwi belai khe khao uansukmani phaikha. Au, o Madhob bario guli kokjakmani twinai o elakani borokrok, sara Tripurani borokrok uansukmani, babimani twino andro mario vote diwani hinwi kha khaio ebong rinai hinwi nai ani bisas tai puito tongo. Takhukrok bukhukrok, tini sanani thangkha hwnkhe kwchakni amolni kok ebong BJP IPFT sorkarni amolni kok. Chwng nukha, CPM ni amolni jorao, kwchakni jorao bwswkai lutpat khlaikha ebong chini elaka rogo je susito, lanchito, bonchito, obohelito khlaikha, chini rangno borok bo jagao noi soi khlai, abo bo chwng nugwi tongo. Bomo hwnmale tini nukha CPM ni amolo pagli masi mela rok khlaijak. Nini oro am kathal ni mela khlaio, nini oro sisu mela khlaio, nini oro anaros mela khlaio, nini oro komla mela khlaio, nini oro koto mela khlai man pai riri baio, nini ani unnoyon ni rang khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Au, tabuk chwng BJP ni amolo bo omo hai khe no nukha. Tini oro hwnkha hwnkhe chwng o swkang no nugwi thango. Pradhan Mantri no tubunani bagwi sorkarni program khlai rimarok, sorkarni program khlai nai, nini ani rang khibwi nai Pradhan Mantri no tumani, phiyaba Pradhan Mantri no sorkari program khai twi mano, phiyaba bo election ganao nini ani manthai ni rang khorocho khai nai, party ni program hai khe phunugwi ri rikha, party ni flag twi nai, oro borok program khlaikha, obo election ni program swnam ri rikha, chwng teibo oro nugo, Sonu Nigam no bo twi nai, oro tini oro sorkari program khlaimarok, au tangwi saimanya tongnai, botol ni tai kaisa botolo thok seka hwnkha hwnkhe yago nangnani bagwi nai, omo hai program khaimani saimano. Kok kwrwi diba? Lut legese luter bahar, lute nere tura, chini munda phul batasa sonde jura jura. Omo hai khlaiwi lutpat khlaika, omo hai khlaiwi corruption khlaika. O corruption to chwng sanani kok kwrwi, oro corruption ni katai katai eker por ek sakang kangkai, obo sai kulpaya o jora khochoro khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Election gana hwnkhaino borok bauta, bauta kok rio, bauta protisruti rio. Tini chwng nukha, tini BJP je protisruti rimani ekta phano kok narwgwi manya. Abar Himanta Biswa Sarma Tripura rajyo o phaiwi nai sao norok tamo nang. Nokha sakani athukiri jodi sankai, norokno khagwi rinai hini sao. Nokha sakani tal nang sanka hwnkhe, norokno tal porjonto khagwi rinai hini sao. Khajani mapha tei takhuk bukhuk song, norok sadi, o athukiri no kebo khagwi da yaphar mang, o tal no kebo da yaphar mang. Abo hwnkha hwnkhe BJP ni neta boro boro, boro boro leaders rok phaiwi phatarni phaio Tripura rajyo phai thoko phaio. Election pai khaino kharwi thango. Nukha, Mandaio kaisa program khaika. Borom gwnang Himanta Biswa Sarma ji agar magar karke bhag ke aya. Abo khai Himanta Biswa Sarma ji ni je program, ei Mandaio khlaimani mato, aro borok kwrwi kha, kok sai manjakliya, kuno protisruti ni basa kwrwi kha, rajnoiti ni basa kwrwi kha, agar magar sawi nai, aroni khari ma phaika, ei holo BJP, BJP ni vote kwrwi kha, o Tripura rajyo o kebo vote riliya, phiyaba BJP ni rang tongo bosta bosta. Aboni bagwi bubagrano rangni bosta yapharna naio. Abo wngkha hwnkhe India government, India government bubagrano ringwi nai sao. Bubagra bo sao, norok jodi alliance o thana hwnkhe, khomota phainani hwnkha hwnkhe, norok inviting marinai, norok Greater Tipraland si marinai, tarpore se norok bai alliance wngnai, hini saphuru, tamo sa hin sai da man, koi bosta rang nang nadi, kintu inviting le rimang glak, norokno bosta bosta rang rinai, nwng kusung kusung tongwi thangmanai, aram se rajniti khai thangmanai, nwng nini borokno bo rang bagwi manai, kintu bubagra rangni lub kwrwi, je rangni obab kwrwi bubagra, bubagra saka, na, ano kebo rang bai paimaya, ano rang bai paimaya, bubagra agino sajak, kuno bank phano swnamya bo omo hai rang, bubagrano painani, aboni bagwi bubagra saka, ang rang nangya, ang nango, o jatno mwthang kwlangnani, dophano phiyok mung ri kwlangnani, ang kuno dino borokno dhukka ri maya, hinwi nai bubagra, borok bai alliance o thaliya, phiyaba chwng nukha, kotipoi leaders rokno nukha, rang bai porjonto alliance wngmani nukha, phiyaba bubagra le bubagrano, raja le rajano, rajano puito thanani nango, rajani bisingtwino chwng phiyokjaknai, aboni bagwi khajani mapha tei takhuk bukhuk o phiyokjaknani bagwi chwngbo bichar ma khlainai, tamni hwnmale je jagao bubagrano jotono message khlaio, bubagra kebo bai alliance tangdi, ekok bwchadi, buddhijibi sao, sikito samaj sao, krishok samaj sao, chhatro jubok sao, bwrwi rokbo sao, bubagra alliance tangdi, ekok babe bwchadi, ekok babe bwchabo, chwng phiyokjak manai, chwng joy wngnai, hin samani bagwi, bubagra tabuk ekok bwchakha nini ani kok khnawi nai, tabuk le norok tamo khna khlainani dor tong nang khlaitai. Bubagra chini kok khnawi jodi alliance o thaliya hwnkhe, chwng tamo khlaitai? Andhra somari o vote rwthai kwlaio chwng. Aboni bagwi khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng chini mari, bubagrani mari, obo wngkha anaros, anaros chino jotono vote rinani nangnai, khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Phaidi, bubagra je jagao bwchai tongkha chini bagwi nai, oro jati upojati, raja le raja no raja, boro hinwi nai sao. Khajani mapha tei takhuk bukhuksong media ni bisingtwi sanani muchungo je jagao wanjwi rok phano se borok Greater Tipraland no support khainai borokno TCF hinwi kaisa committee gothon khaikha. Ar jodi wanjwi rok Greater Tipraland no chajago support khai hwnkhe nwng Tiprasa se bukka bwle, nwng Tiprasa se bukka. Nwng se oro support khaimaya wngwi tongo. Khajani mapha tei takhuk bukhuksong. Raja le raja no raja. Jokhon Greater Tipraland hoye gelewo, je Greater Tipralandের ভিতরে যদি বাঙালি ভাইরা আছেন, তাদেরকে কোনোদিন উচ্ছেদ করা হবে না। Greater Tipralandের মধ্যেই থাকবে। A kok si bwle, a kok si bwle. Kintu oro Tipraland sanmani hwnkhe ADC elaka no twiwi, phiyaba general elaka o chini borok rok tongkho. O borok rok no khobwi se Greater Tipraland ni kok sao bubagra. Bubagra ni uansukma bai, proja ni uansukmani phero, raja ni uansukma bai, proja ni uansukmani phero khajani mapha tei takhuk bukhuksong. Ekmatro raja no chwngno phiyogwi manai. Je charangchakni chamis bai mai chanai, AC room o tongnai, dukho kosto bujiya, dukho bono hin, kosto bono tamno hin, obo bujiya borok se, tabuk chwng bai baksa dukho kosto o nini ani kosto no share khaiwi, oro health, bini o ruk suk twi phano se, bini health no porjonto se sacrifice khainai, bo tabuk sai tongo, ang kwthang tongsak, tabuk bubagra sak sori hamyani bisingtwi, o jat dophano phiyok chanani hinwi nai, tabuk bwchai tongmani, a jagao takhuk tei bukhuksong chwng bubagrano logi ma rilainai, bubagra samani one last fight, o one last fight wngkha bwskangni 2023 phainai 16 tarik, o 16 tarik obo bullet silai baiya, da bwlam baiya, obo kaisano ostro wngnai, o kaisano yasi, o yasino chini ostro, bwskangni last fight jitinani hingka hwnkhe, o yasi bai andro som maribo, tip butamo sinai, chwng vote marilenai, obono chini ostro, norok phungo dodi dodi bachawi nai, 7tani simi bachawi, 4tani bisingo norok voter slip token nai paidi. Jodi voter slip token naiya hwnkha hwnkhe, oro BJP, CPM gunogol khainani chesta narwknai borok, borok si kobor wngwi tongkha, মরণের আগে 6 মাস পাগল, borok hwnkhe flag rok phuchai tongbaikha, oro Mandaio, oro chini Mandaio yang kisu jagao flag phuchao, are pagol rok, flag vote riya niya de. Flag vote riya, borok se vote rio. Oro jonogon si bichar khlaio. Jonogon si kok sanai. Jonogon rok tabuk ekota boddho bhabe nwng khoroksano jodi kosto rikha hwnkhe tai khorokba bachanai. Nwng khoroksano domon khainani thangkhai 10 jona bachanai. Obo khai bubagrani hamjakmani mari. Nwng jeswk phano oro boi khainani chesta khaidi, kuno dino phano tak rukwi mangla. যতই ঝড় তুফান আসুক না কেন, তিপ্রা মথাকে কোনোদিন রুখতে পারবে না, জনগণকে আর রুখতে পারবে না। জনগণ আনারস চিনেতেই সাথ দিবে, এইটুকু বিশ্বাস আছে আমরা। Bubagrano hamjakmani bagwi tabuk jotono anaros mari vote rinai hinwi sao. Ang thangkha dur tu dur tini jara CPM khlainai rok bo sao. Tai wngliya CPM no riwi naikha. CPM riwi nai amswk khe kosto mankha. Amswk khe dukho rikha. Ang CPM khai phano tabuk le nono no vote rinai hinwi nai. Jara CPM khlainai rok bo omo hai khe no sao. Naidi Mandaio bwswk vote ni bebodano pass khlai, bwswk vote ni bebodano lead khlai naidi. Oro Mandaio hajar bijar ni vote bai oro lead khainai khajani mapha tei takhuk bukhuksong. Belai khai oro feel kaham, borok rok aswkno response rio, jara CPM khlainai rok bo tabuk andro somari vote rinai hinwi kok rio, tamni himale raja, joto raja no hamjago, raja no ekmatro chwngno mukti ri manai, Bara kok saliya, khajani ma pha tei takhuk bukhuk, norok 16 tarigo, a din salsa mai, phungo mai ta songdi. Bwsai mai songdi hinphano, bwsai chuak kephek phano wngwi tongsitun, mai songdi hinwi bejuwa khai tongphai phano, walai phek mai ta songsidi adino, salsa thangwi nai, line bachaidi, line bachawi nai, o bwsaino bwsadi, tini salsa nwng kosto khlai gradi, tini salsa ang nini kok khnaliya, nwngbo hindi tho, vote ri phaigwna, phaiwi nai kwnwi khe mai song pai hinwi sadi, na hoi, a vote, a je vote ni a jagao thangwi nai mai ni songkani aro phano songlai chalai tonglai di. Obo swkang vote rwi di. Belai khai bipod tongo jodi first o thangwi vote rimai hwnkhe abo chwng sai mano. Ragging master rok tongo. Gunda mafia giri bai, gunda giri bai, bike bahini bai, kuno dino vote akugwi maya. Norok jodi kubui kubui no tongkha hwnkhe onek dojjo khlaikha. Onek chwng sojjo khlaikha, kintu dojjoni sima par wngwi thangkha, unsrumang unsrumang chibikung walo nangwi thangkha, tai unsruliya, agugukdi, agukdi, tai unsruya, khajani ma pha tei takhuk bukhuk song, chwng jodi, ano jodi bukha hwnkhe, ang bo banchinani bagwi nai, ang bo bebosta ma nahanai, aboni bagwi khajani ma pha tei takhuk bukhuk song, norok sotorko tongdi, kaham tongdi, kaham kwrwng khaino vote rilaidi, ebong bubagrano andro somario bujiwi joyjukto khlaidi, ebong Bidhan Sabhani doglambo yapri barnani bagwi sujug ridi hinwi kok sawino ani kok orono mwthaka. Hambai, jotono khulumbai, bubagra ayuk lokthung. Belai belai khe hambai chini madam no, chini bwskango nangmani kok sakrokmani bagwi. Au, chini bubagra tei kisani bisingo no chini bisingo phaisa koinai. Aboni bagwi ang chini Tipra Mothani joto kormoni no koinai. Jang jang yago je mobile tongmani, mobile ni torch no chwngruinai chini habo lamsoknani bagwi. Hingke tak phaidi, chini bwskango tabuk kok nang bangwi ang koinai chini 10 Modrispur ni Tipra Mothani mononito prarthi chini sir Somar Basuji no. Ang koinai chini jotto chini Tipra Mothani workers rokno jotono tiyari tongnani bagwi, tamoni bagwi hwnkhe chini bubagra tei 5 minutes ni bisingo no sok painai, aboni bagwi jotto volunteer rokno ang koinai ready tongnani bagwi, aboni sata sata ang koinai jephuru chini ha bubagra chini ground o phaisa painai, aphuru chini jana yago je mobile tongmani, a mobile no torch muchungwi nai lamsoknani bagwi. Hambai. Jotono khulumkha. Namaskar. Adab. আজকে এই মজলিশপুরে এত বড় একটা জনসভা অনেকে কল্পনা করতে পারেনি। আমি টার্গেট দিয়েছিলাম 20,000-এর। চতুর্দিকে যে অবস্থা, তা পার করে দিয়েছে। তাই এই আমাদের সব ইউনিটকে আমি ধন্যবাদ জানাই। এবং আজকে আমি ভাষণবাজি করার জন্য আসিনি, আমি কিছু তথ্য দিয়ে আপনাদেরকে বলবো এই 5 বছরে আমরা কি পেলাম আর কি হারালাম। আপনারা ধৈর্য ধরে বসুন, এক্ষুনি আসবে। Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra welcome! Welcome, welcome! Bubagra welcome! Welcome, welcome! Bubagra welcome! Bubagra welcome! Welcome, welcome! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra welcome! Bubagra welcome! Bubagra welcome! Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra phai kaham. Bubagra welcome. Bubagra phai kaham. Bubagra lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra phai kaham. Bubagra lamsogo. Bubagra lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra long live! Live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Joto tongnai rokno ang koijao, chini bayagra bubagra phai sokphaikha, jotono stage bisingo phainani bagwi. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! প্রথমত, আজকে অনেক বছর পর আমাদের একটা ইচ্ছা ছিল, এই মহারাজ দিয়ে আমাদের এই মজলিশপুরে একটা প্রোগ্রাম করার জন্য। আমাদের আজকে স্বপ্ন পূরণ হলো। আর মন্ত্রিসভার তরফ থেকে আমি মহারাজজিকে স্বাগত জানাই। ওনার মূল্যবান সময় আমাদের জন্য দিয়েছেন, তার জন্য ওনাকে আবারও ধন্যবাদ জানাই। আমি বেশি বক্তব্য বলবো না, শুধু এটাই বলবো, আজকের এই মিছিল থেকে এই মজলিশপুর, মান্দাই এবং খয়েরপুর এবং সারা ত্রিপুরা রাজ্যে একটা বার্তা যাবে, বিজেপির পতনের বার্তা, বিজেপির পতনের বার্তা। আমি এটা দেখে আরো কনফিডেন্স যে বিজেপি আগামী দিনে খাতা খুলতে পারবে না, বিজেপি আগামী দিনে খাতা খুলতে পারবে না। যে জুমলাবাজি করেছে তার পরিণাম হবে। তাই আমি বক্তব্য রাখবো না, যেহেতু মহারাজ এসেছেন, উনি বলবেন। Hambai. Maharaj ji, long live! Bubagra, long live! Bubagra, long live! Bubagra, long live! Tipra Motha, long live! Tipra Motha, long live! Tipra Motha, long live! নমস্কার। আর একটা কথা, আমি যে বলেছিলাম, এই 10,000-এর উপরে মজলিশপুর আমি জিতবো, এটা আজকের এই মিছিল থেকে বলে দিই, 10,000-এর উপরে ভোটে আমি মজলিশপুর सही में ये काफी हटके स्मार्टफोन है। कुछ 4 GB की रैम मिलती है, 64 GB की storage, Unisoc T606 processor मिलता है। It is going to be disruptive. 5000 mAh की battery, premium design के साथ। इस प्राइस रेंज में आपको ये परफॉर्मेंस नहीं मिलता है। Hello, Moto. Hello, everyone, and welcome to The Print. We have a very special guest with us today. Pradyot Debbarma is many things: scion of the royal family of Tripura, musician, and aspiring mimicry artist, a decent footballer, I'm told. But none of those is why he is here today. His party, the Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance, more commonly known as the Tipra Motha, is fighting its maiden assembly elections in Tripura, and he is already the most sought after politician in the state. Welcome, Mr. Debbarma. Thank you for making the time. Thank you so much for having me. So, with that introduction, I think I'll have to start off with the obvious question. Why aren't you contesting? I'm not contesting because it was never about me. It was always about the issue. And I am very aware that you will have leaders like the Prime Minister, Amit Shah, Nadda ji, Smriti Irani, Mamta Banerjee, big leaders from the Congress coming and campaigning. And for our party, I know that I'll be in every constituency campaigning for them. And I don't want to be bogged down in one constituency where they will encircle us. And then I will be leaving my other parties without campaigning for them. So my idea was that I should be there with the people, with my leaders, and campaign across the state and not be bogged down to one constituency. Second thing, and more importantly than the first, is that I was interested in politics. I'm here to lead a movement. We are more of a movement than a political party. And as a leader of the movement, You should be able to sacrifice your own seat for the larger picture. And the larger is a constitutional solution for our people. Before I start asking you about the future, let me ask a little bit about the recent past. Take us through your negotiations with the BJP. How much of your core demands were they willing to concede? No, I didn't have any negotiation with BJP because the government of India is run by the BJP party right now. So I said that if you have to talk to us, this has to be through the Ministry of Home Affairs and not through individual leaders, because with the Congress party, we can negotiate with Mallikarjun Kharge ji. With the communists, we can talk to Sitaram Yechury because they are in the opposition. They can raise these voices in the parliament. But with the BJP, since they are in power, it cannot be with a party president. It has to be from the Ministry of Home Affairs. So I spoke to Himanta Biswa Sarma. He listened to my point of view. And then he obviously put it forward to the higher ups. We were invited by the Ministry of Home Affairs, and we clearly said that until we are not given a constitutional solution for a demand in writing, we will not get into any negotiations or alliance with any particular party. What were they willing to concede? What was their reply to this? They gave us a draft, which seems okay, but unless it's not written, we cannot go back and tell our people that we are getting this, this, this. Because until we don't get it in writing, nobody will believe it. And we may not, you know, Avantika, we all die one day. I have a lovely palace, I have some money. I cannot take this and go up when I die. But at least what I can take up is good name. I cannot betray my people. My heart, in my heart, it just could not, it didn't feel right. And I know politicians are not supposed to think from their heart. But as you said, I'm a wannabe mimicry artist, a musician, sportsman. I think all these elements also play into your personality. My heart did not agree. You know, we've been betrayed. IPFT was let down in the past by a similar agreement. So we said that no, until it's not in writing, unless it's not made public, more importantly, I cannot go ahead and make any alliance. What happened between IPFT and you? Nothing. I think IPFT, I knew, were talking to BJP. So before they made it clear, I made sure that they were exposed. And well, I wish them all the best. It's a very sad end to a good party, many good leaders, but very unfortunate. I feel bad for them that they have given up their demand for which they became the party that they were. You know, it's like BJP giving up Ram Mandir, or it's like them giving up triple talaq or Article 370. They would be nowhere. IPFT has done the same thing. They have left the core ideology. And you saw the ADC result, and now I don't see them even getting the deposit in the elections. Some of your allies, could have been allies, have been privately saying that your demands are not realistic. What would you say to that? The same people used to say that Ram Mandir is not realistic 30 years ago. It became realistic. The same people said that triple talaq could, or Article 370 could never be done away with. It happened. So the fact is that this is our core demand. They may say it is unrealistic. There was a time when the Hill State movement in Meghalaya, the people of Assam said it is unrealistic. When a few students from Assam had an agitation, AASU agitation, the whole of India said it's unrealistic. Today, the Assam agitation and Assam Accord was implemented. So what is unrealistic for today may become a reality for tomorrow, as long as you remain convicted to your and convinced that there is conviction to your thought process. And whatever we are asking, Avantika, is not outside the purview of the Indian Constitution. We are asking for a solution. Is solution not realistic? Talking to Hurriyat, which is secessionist, is realistic. Talking to NSCN, which wants a sovereign Nagaland, is realistic. Talking to ULFA is realistic. But talking to a democratically elected party, which is asking for a constitutional solution within the framework of the Indian Constitution, is unrealistic. How ironical is that? Two-thirds of your state is non-tribal. What's your message for them? I love them. They are a part of our culture, and I have no problem with any community. Why would they vote for you? Why will they not vote for me? No, I'm asking you that, Avantika. Why will they not vote for me? Am I an evil person? No. What I meant was, Have I said anything against the Bengali community? I have many friends who are Bengalis. I grew up in Calcutta. I love the art culture of Bengal. We have had great relationship with Kavi Guru Rabindranath Tagore, Netaji Subhash Chandra Bose, Jagdish Chandra Bose. We are fielding Bengali candidates. No other regional party has ever given tickets to Bengalis in the history of Tripura. Yet they have voted for those parties in alliance with BJP or Congress. But today, when we are fielding people from all communities, then why will they not vote for us? Right. And if they don't, that means that you only listen to instructions from Delhi. Since you mentioned Tagore, I'm tempted to mention this. One, I was reading up about your hotel, and one of the suites actually has, it says that Tagore came and stayed there in Shillong. No, he stayed in Agartala for 8 years with us. The first recognition given to Kavi Guru was by my grandfather in India. He got the Nobel Peace Prize, but in India, he was never acknowledged till my grandfather, a few days before passing away, went to Shanti Niketan and awarded him the Bharat Bhaskar. So we have, and Jagdish Chandra Bose again, we financed, our family financed his education abroad, and he was very thoughtful. A few days ago, I came out with a release of letters sent by Netaji Subhash Chandra Bose through his brother Rash Bihari Bose to my grandfather in Calcutta during the war. We have, and I have personally, I have such great Bengali friends. This entire propaganda, you know, there is a propaganda which works across political lines, whether it is calling Rahul Gandhi Pappu or calling me communal. The only fact is that my history itself speaks about, and the list of candidates itself speaks about the inclusive nature of who we are as a party and me as an individual. Now that you've decided to go alone, who is your primary adversary in the state, Congress left or the BJP? No, Congress can never be my adversary. It's a party that I always have a soft corner for Rahul and Priyanka. The left has always taken us on, but I've seen them soften their stance. So left is not an adversary. And regarding BJP, I know that there are many leaders in Delhi which actually want to help the tribal people of Tripura. Only thing is that they're scared of the local BJP in Tripura from going against their point of view. So I don't see anyone as an adversary. We are all Indians. We all love each other. It's just a poll gimmick and poll, you know, election positioning. But I do feel that my main contest in many seats, most of the seats, will be against the Communist Party. The BJP is nowhere in the picture in the tribal areas. And the Congress is unfortunately in a very bad position in the tribal areas. And in the general areas, it may be with the BJP and a bit with the Congress and a bit in few seats with the BJP as well. Since you're saying that your main contender in many seats would be the left, doesn't it also mean that your going alone would actually benefit the BJP? No. If you see what happened in the ADC election, the left was completely vanquished by us, and the vote did not transfer to BJP, or vice versa. The BJP, which lost the elections badly, their votes didn't transfer to left as well. It's a very different position. The tribals vote en bloc, and regarding the general areas, my tenure as a Congress president was where, for the first time in 30 years, we actually got more votes than the left in the Lok Sabha election. So the performance speaks for itself. And I didn't leave the Congress. I was literally thrown out. I resigned because I didn't get any space in the party. But I still have very good relationship with all my old party workers and friends. Well, tell me, I was keeping this question for the last, but since you mentioned that you're leaving the Congress, your political rise after you left the Congress has, many would say it's been meteoric. You've just become a different politician, so to say. What changed? ये पार्टी जो हम लोगों को रोज अटैक करता है, ये पार्टी जो रोज मोथा को दिल्ली से बड़ा बड़ा नेता आके हमारे ऊपर हमला करता है। এই রাজ পরিবার কিছু করে নেই, ये सब बोलते रहता है। ये पार्टी को जवाब दे। यहां में तीसरा पार्टी भी है। ये वो तीसरा पार्टी है जो घर से बाहर नहीं निकल सकता 5 साल में। 25 साल, 25 साल, 5 साल में शेर से चूहा बन गया। आपका सीपीएम का वर्कर्स को रोज बीजेपी के लोग मार रहे, नेता को यहां में मारा, एक बीजेपी का वर्कर को कोई अरेस्ट नहीं कर सका। दिल्ली का नेता को मार रहा है यहां में। सीपीएम का वर्कर को रोज मारा जा रहा है यहां में। कोई नेता निकलता नहीं बाहर में। मानिक सरकार अगरतला में बैठा, जीबी हॉस्पिटल में बैठा रहा। आज जो सीपीएम का वर्कर है, सीपीएम का वर्कर है, कांग्रेस का वर्कर है, मैं आपको एक बात क्लियरली बोलना चाहता हूं। कांग्रेस में मैं भी प्रेसिडेंट था, किसी गुस्सा नहीं। आज मैं आपको बोलना चाहता हूं कि त्रिपुरा में एक ही पार्टी है जो अपना वॉरियर्स को प्रोटेक्ट कर सकता है, सबको प्रोटेक्ट कर सकता है, वो है। और इस बार जो लोग यहां में हम लोगों को धमकी देने का कोशिश करेगा, मैं आपको मजलिशपुर से क्लियरली बोलना चाहता हूं, 2 तारीख मार्च में आ रहा है। आप लोग अगर हमारा कोई भी त्रिपुरा का वासी हो, बंगाली हो, तिपरासा हो, हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन हो, अगर आपने किसी को भी छूने का कोशिश किया तो 2 तारीख के बाद त्रिपुरा मोथा, तिपरा मोथा आपको जेल के अंदर डालेगा। इस बार आप लोग रेडी है कि नहीं? बीजेपी बोलता है बहुत काम हुआ ये बार, অনেক কাজ হয়েছে। वो एक नेता आता था, miss call, miss call করলে চাকরি পাওয়া যাবে। আপনি চাকরি পেয়েছেন? আপনি সমীর বাবু, আপনি তো বাঙালি, লক্ষ্মী, আপনি তো বাঙালি। আমার ককবরক একটা শব্দ আছে, এই বিজেপি নিয়ে একটা শব্দ আছে, ঠকায়। 2018-তে বিজেপি বলেছিল, "চলো পাল্টাই", করেছে, "চলো ঠকাই।" রেগা 340 টাকা, বাঙালি, ট্রাইবাল, সবাইরে 340 টাকা। আপনি পেয়েছেন? क्या बोलता है इसको? क्या बोलता है? Thokai. বাঙালিতে বলে জুমলা। ককবরকে বলে, हाँ, आप भी कॉकबरक सीख रहे हैं, समीर बाबू। अच्छा, Bwrwi Buma को स्मार्टफोन मिलेगा, स्कूटर मिलेगा। मिला? वो बाइक वाहिनी को स्कूटर मिल गया, हम लोग का Bwrwi और Buma को नहीं मिला। 2 तारीख को जीतेगा ना, ये बाइक वाहिनी का स्कूटर लेके आप लोगों को दे देगा, डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। क्या किया फिर से? Thokai. आज वो 2018 में बड़ा बड़ा लीडर लेकर आया, बोला, ये होगा, वो होगा, ये होगा, कुछ नहीं हुआ। 5 साल तक एक भी नेता दिखाई नहीं दिया। 2023 में वापस ये लोग आ रहा है। ঠিক আছে, ডাবল ইঞ্জিন का सरकार है, এইবার এই হবে, স্মার্টফোন হবে, চাকরি হবে, ये होगा, फलाना होगा, फलाना होगा। इलेक्शन खत्म, ये नेता लोग गुड बाय, टाटा, बाय बाय। फिर से 2028 में thokai करने के लिए आएगा। इसके लिए मैं त्रिपुरा के लोगों को बोलना चाहता हूं, बंगाली हो, ट्राइबल हो, যেই হো, মণিপুরি হো, আপনি সবাইরে চান্স দে। ন্যাশনাল পার্টি, কলকাতার পার্টি, তৃণমূল ছিল, খেলা হবে, খেলা হবে, খেলা হবে, খেলা তো হয়নি বাবা। বিজেপি, মিথুন চক্রবর্তী আয়, আমাদের পলিটিক্যাল মঞ্চতে কিছু বলে না, কি করবে? হয়, হয়, মিথুন এমনি তো করে তো, ডিস্কো ডান্সার। হ্যাঁ, কি বলে? পলিটিক্যাল মঞ্চে কি বলে? হায়, আমি ত্রিপুরা में आया हूं, হায়। হ্যাঁ, মিথুন বলে, আমি জলধারা সাপ নয়, আমি কোবরা, এই বলে তো। আরে বাবা, আপনি পলিটিক্যাল মঞ্চ দিয়ে আপনি আপনার কোবরা বলে, আপনি পশ্চিম বাংলায় ममता बनर्जी को तो आप हरा नहीं सका। बीजेपी का एक वर्कर को मिथुन चक्रवर्ती कोबरा बन के बचा नहीं सका पश्चिम बंगाल में। त्रिपुरा में।